Буряад хэлэнэй үдэртэ зорюулагдажа, ноябриин 6-да Буряад Уласай Үндэһэтэнэй номой санда заншалта болоһон «Нюуса тобшо» гэһэн уласай уран зохёолой болон хизаар ороноо шэнжэлгын мүрысөөн юһэдэхиеэ үнгэрбэ. Тани иишэ ерээд, мүрысөөндэ хабаадахада ехэ баяртай байнаб. Тиигээд эгээ гол зорилго энэ мүрысөөнэймнай буряад хэлээ мартангүй, буряад хэлэнэйнгээ хии морие дээшээ үргөөд, магтаад ябахамнай болтогой. Энэ мүрысөөн, минии һанахада, энэ ерээд байһан һурагшадай Буряад орон тухайгаар даа мэдэсыень дээшэлүүлхэ, буряад хэлэндээ дуратай байхыень хүгжөөхэ, мүн баһа нэгэ бүхы эрдэм мэдэсын талаар тэдэнэй нэгэ хубиин хүгжэлтэ болоно гэжэ һанагдана. Энэ мүрысөөнэй хабаадагшад гэхэдэ, бүхы болбосоролой эмхинүүдэй долоодохиһоо 11-дэхи хүрэтэр ангинуудай һурагшад. Тэдэнэр мүнөө жэлдэ хамтадаа далаад үхибүүд болоо. Энэ конкурсымнай гурбан шатаһаа бүригдэнэ. Эгээ түрүүшын шата хадаа визитка команды болоно. Тиихэдэ хоёрдохи Эхэ ороноо хамгаалалгын геройнуудта зорюулагдаһан уран зохёолнуудые сээжээр уншаха хэрэгтэй. Тиихэдэ гурбадахимнай ухаан бодолой наадан, өөрын наадан гэжэ нэрэтэй болоно. Тус мүрысөөнэй шатанууд һурагшадта эхэ орондоо дуратай байха, буряад хэлэндээ, тоонто нютагайнгаа соёлдо, түүхэдэ хүндэтэй, гамтай байха мэдэрэл түрүүлхэ гэһэн зорилготойгоор үнгэргэгдэдэг. Энэ мүрысөөнүүд эгээл шухала гэжэ һананаб. Буряад Уласай болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаман, уласай эхэ орондоо дуратай байха үзэмжэ хүмүүжүүлгын, аяншалгын, бэе тамирай ресурсна түб хоёр тус мүрысөө эмхидхэжэ бэелүүлээ. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Вагжановай нэрэмжэтэ соёлой байшанда Улаан-Үдэ хотын 5-дахи тусхай гвардейскэ танковая бригадын сэрэгшэдтэ зорюулагдаһан «Сердца для героев» гэһэн буян үйлэдэлгын тоглолто үнгэрбэ. Тус тоглолто хадаа Буряад ороноймнай арадай һандаршагүй нэгэ бүлэ байһые гэршэлээ. Мүнөөдэр энэ һайхан дэмбэрэлтэй үдэр би энэ залуу хүбүүдтэ нэмэр болохо гэжэ, туһа нэмэр болохо гэжэ энэ юу, концертдэ ерээб, тиигээд ехэ баяртай байнаб, что би нэгэ зааханшье туһа хүргэжэ байнаб. Тоглолтодо дэмжэлгын олон үгэнүүд хэлэгдээ. Буряадай мэдээжэ дуушадһаа болон уласай зохёохы бүлэгүүдһээ гоё дуунуудшье зэдэлээ. Ялас гэмэ хатарнуудшье харуулагдаа. Иимэ благотворительный тоглолтодо хото оролсожо байдаг дуудахада. Жаа хүүгэдүүдтэ жэшээ болоно, иимэ тоглолтонууд хэрэгтэй гэжэ һананаб. Хэнэйшье мэдэһээр, 5-дахи тусхай гвардейскэ танковая бригада 2022 онһоо сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадана. Тэдэ Угледарые Украинын зэбсэгтэ байгуулгануудай гэшүүдһээ сүлөөлгэдэшье хабаадалсаа. Минск хото сүлөөлсөөнэй түлөө Улаан тугай ба Суворовай хоёрдохи шатын орденуудаар шагнагданхай. Тоглолтодо сугларһан бүхы мүнгэн эм домдо болон сэрэгшэдтэ хэрэгтэй хэрэгсэлнүүдые худалдан абалгада шэглүүлэгдэхэ юм. Хандив үргэлгэ хадаа эхэ ороноо хамгаалагшадтамнай ёһотой дэмжэлгэ ба этигэлэнь болоно. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ. «Алтан баг» мүрысөөн дахинаа эхи татаба. Байгша ондо уласай аймагуудһаа болон Улаан-Үдэ хотоһоо 25 бүлгэмүүд хабаадана. Энэ удаа мүрысөөн Агуу Илалтын 80 жэлэй ойдо зорюулагдаа. Мүнөө жэл энэ ноябриин 18-да эхилнэ, 21 болотор. Тиигээд энэ үдэрнүүд соо, дүрбэн үдэр соо ДК «Железнодорожникта», тиигээд манай ород драмын театрта энэ 25 һургуулиин үхибүүдэй театрнууд ерэжэ, өөрынгөө зүжэг харуулха. Һургуулиин театрнууд дүлэтэ дайн байлдаание гаталжа гараһан хүнүүдэй дурсалганууд, уран зохёолшодой бэшэһэн зохёолнууд, тэрэнһээ гадна буряад, нанай арадай онтохонууд дээрэ үндэһэлэн бэлдээ. Үхибүүдэмнай гурбадахи жэлээ энэ конкурсдо хабаадалсажа байна. Тиигээд энэ конкурс соо бүхы жэлээ хүлеэгээл, хахад жэл бэлсэлгээ хэгээл ябанабди. Тиигээд мүнөө нэгэ неделя үлдөө энэ конкурсомнай урда. Тиигээд уже хүүхэдэмнай уверенно болоод байна. Юумэнһээ айхаа болёод байна. Хабаадагшад дайнай сэдэбүүдтэ хандахадаа, үбгэн абанар, элинсэгүүдэйнь хуби заяае хорото дайн яажа хубилгааб, ямар бэрхэшээлнүүдые дабажа гараха баатай байһан бэ гэжэ бодотоор харуулхые оролдоно. Заншалта ёһоор мүрысөөндэ шалгаржа гараһан бүлгэмүүд Москва хото ошожо, ниислэлэй эрхим театрнуудые хараха азатай байха. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ.